الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаламу гӀалайкум, хириял вацал, яцал. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Аллагьасе рецц гьабун хӀалкӀолеб хӀал гьечӀо, нигӀматал гьарзаго кутакалда кьун руго. Гьелде шукру гьабизе тавфикъ кьеги гьанилъе Аллагьас. Гьаниб гӀезегӀан жо бицана гьаниб. Бихьана мажгит, гьаниб бихьулев вуго, добаги бана. Цинги дида гьеб мажгит байго гӀемер бегьарлъун бихьулев вуго, гьеб жаниб чагӀи хьвадизарилдаса. Мажгит байго буго, жаниб гӀадамаз как базе гӀоло балеб жо мажгит, доб бихьизе гурелъул балеб бугеб. Гьанже гьеб кибго буго, унти буго гьебха. Мажгиталда жаниб чагӀи рачӀиналъул. Диналъул вацал, нилъ гьанир рукӀунаро. Нилъеца чан къо базе бугеб нилъеда лъаларо. Нилъ рукӀине руго бесконечный гӀумру гьабизе ахираталда. Кир рукӀине ругел? КӀиябго рукъалъул цоялъухъ, я алжан, я жужахӀ. Гьеб жо нилъ гьанир рукӀунарелъи нилъеда ракӀчӀун лъала. Доба букӀине бугеб жо нилъеда мухӀканго бицунеб буго. Жакъад нилъее кутакалда гӀатӀилъи кьун буго Аллагьас. Гьаб гӀатӀилъиялъул цо рахъалъ лъикӀ батаниги, гӀемераб рахъалъ квешги буго гьаб. Щайин абуни, гӀатӀилъи бугогӀан заманалъ гӀадамал Аллагьасе гӀибадат гьабулел гьечӀо, гӀадамасе кӀвар гьабулел гьечӀо. Цин къваридго ругеб мехалъ лъикӀ мукӀурлъулел руго Аллагьасе гӀадамал. Гьаниги бицана цебе умумул кинаб яшав дозул букӀараб, гьадинаб условие кида букӀараб. Мажгиталда жаниб чи камулев вукӀинчӀо цевеха. Радархъе рогьел, дова хиндахъ бицун, 4 сагӀат хутӀараб мал вахъун, гьав довани кӀичил тӀимугъалъ доба кине хъвазе биччачӀо, гьагъадин гӀодов кӀун чӀван чагӀи рукӀун мажгиталда жанир. Гъозиеги нилъеги доба цохӀо гӀумрулъ бугеб. Нилъ гьадинан тӀаса-масаго гьаниги рукӀун дура, цинги дура щвараб мехалъ гьай аман ахӀизе щай нилъеца толеб? Гьаб нилъее Аллагьас гьадин рахӀмат кьураб мехалъ, нилъ щай гъолда рекъон цинги гьабизе лъугьунареб, условие бугеб мехалъ? Гьаниб тӀаде бачӀунеб нилъер Рамазан моцӀ. Гьеб буго кутакалда, гьаниб цере рукӀа гӀишкъун, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кьегин гьардолел рукӀун гӀадамал. Гьеб буго унго-унго хазина бакӀараб заман. Гьеб заманалъ рачӀа, диналъул вацал, гьадин тохлъун чӀего жо Аллагьасе руссине. КватӀун букӀунаро киданиги. Нилъее Аллагьас кутакалда МухӀаммадил умматалъул цӀакъ бигьалъан буго. Тавбу гьабурани, гьакъав чиясул мунагь чурулел руго. Тавбу букӀине кколаха. Тавбу гьабуни гьоборищин рекӀелъун тӀоло гьабиларун гьаб къай руссаран чиясул мунагь чурулел руго Аллагьас. Жеги тӀакъго лъикӀ хӀатӀанани, гъосул гъов квешащинал жал лъикӀлъабилин хвалилги руго Аллагьас. ГьедигӀан кӀудияб рахӀмат нилъее бугеб мехалъ, нилъ тухлъизе бегьилищ дов? Дие бокьун бугони гьаниб нужеда дагь мадараб буго жеги. Цоги цо росабал чагӀи рукӀа бокьун бугони гьаниб. ЦӀакъ тухго руго цо-цо гӀадамал. Гьанже гъоб тавбу гьабураб мехалъ чуриялъул цо гъоб нилъеца цо квешаб жоялда ругьунлъани гьаниги абуна, дуе гъоб цинги черх кквезе захӀмалъунила, гъолда ругьунлъизе биччагила черхин абун. Гъодин ругьунлъараб черх, гъоб черх абураб жо нилъер тушман буго гъоб. Напсин абула гъолда черх. Нилъер бищун кӀудияб тушман буго гъоб. Гьагъалъ тӀамураб, гьагъалъ бокьараб жо гьабизе лъугьуна нилъер халкъ. Гьагъалъ бокьараб жо гьабуген, Аллагьас абулеб буго, гъолда бокьун гьабуге, дица малъараб гьабейин абун. Гьаб черхалъе бокьараб жо гьабиялда данде рагъ бай буго бищун кӀудияб гъазават. Цо чияс жо, хъалиян жо цӀалеб батани, Аллагьасе гӀоло тезе яхӀалъ. Гьекъолеб жо гьекъолеб батанани, гьаб дица тела Аллагьасе гӀоло абун яхӀалъ. Гьаб, гьале гьаб, гьале абула къварабу яхӀ, тӀокӀи къварабу яхӀ, гьаб бищун къварабу яхӀ, къвараб бакӀ гьаб. Дица бицунеб мисалалъе, Хунзахъа вукӀана гьобол Хошал МухӀаммадин абун. Бицунеб буго гъосха. Жив щвана тӀоцеве ГӀасубиясухъе. Цинги ас хъалиян цӀалеб букӀун буго, хъалиян цӀалеб дуба къватӀиб бахчун тун букӀун буго. Гьанже кинаб жоги гьабун, таважжуги гьабун лъугӀараб маха, гъос гьикъулеб бугила жинда, МухӀаммад, дуца хъалиян цӀалищин абун. Гьереси бицине межа цӀалин абун гъосда. Гьанже гӀенекка устарас абулелъул. Гьай, аман Аллагьилаха, МухӀаммад, жинцаги цӀалеб батун букӀаранщила гьеб, Аллагьас гӀоло тезе. Гьекъолебги гьекъолеб батичӀила, МухӀаммад, жинца. Гьай, аман Аллагьила, гъобги гьекъолеб батун букӀаранщила жинца гъоб Аллагьас гӀоло тезе. Нуца хӀисабе, Аллагьас гӀоло гьекъозе бунчӀев чиясин анищ кколеб буго, Аллагьас гӀоло тезе гъоб жоялъ бугеб кириялъ урхъун. Нилъеги рес буго жакъа гъоб жо гьабизе, гьечӀищха? ЩибизегӀан телеб? Жакъа лъалареб метер уни гъуро араб мехалъ аман ахӀи, гьай, аман, дица гьаб щай гьабура, домахъо щай течӀо, гьаб рекӀелъ щиб хайр унараб мехалъ, гьеб бакӀалде щвезан течӀого, жакъа гьеб жолда, гьеб напсалде данде рагъ бай бищун кӀудияб гъазават буго гьеб. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дурала бищун ккужаб ва рикӀкӀадегун гӀемер гӀакъуба бихьун рачӀараб мехалъ, гьанже нилъ руссанилаха гьитӀинаб гъазаваталдасан кӀудияб гъазаваталдейинабун. АсхӀабзабаз гьикъулеб буго, гьеб гьалдаса кӀудияб гъазават щибилеб час аварагинабун. Гьалаб нилъер напсалда данде рагъ гьабизейила. Гъолъе бокьа гьабичӀого, гъоланди яхӀалъ гъобсинги, цо 40 къоялъ гӀаги, гъоб лъикӀ куцанани гъоб черх бачӀуна, ну дагьаб гӀаги гӀакъуба бихьичӀого Аллагьас нилъеда алжан кьоларо. Гьеб гӀакъуба бихьизе ккола нилъеца, гьеб гъазават гьабизе ккола нилъеца. Гьаб мажгитал, рарал мажгитал жанир хьвадун цӀезабизе Аллагьас киназда тавфикъ кьеги. Гьаб дида ккола гьанже, дун гьанже херав чуго, цинги гьаб дун вукӀа, гьал рукӀа, гьаб щинаб гьабулеб мажлисалги, гьаб нилъедаго, нилъер халкъалда гурхӀун, гъозе, гъол гьадаб квешаб цӀаялдаса хвасарлъизе гӀоло гьабулеб жо гьаб кинаб жо. Амма жо гьабиялъе гьеб гӀилла буго. КъваригӀун буго гьадаб талихӀалъун доб рукъалъ рукӀиналъе Аллагь гьабулеб жо гьаб. Дида кколаха, гьанже гьаб зан гьабулеб жо данхъилъ руго. Гьанже гьал руссин бищун дир хьул буго жакъа гьабсагӀат дирго васал, цинги МухӀаммад Амиса телин гъоб гьекъолеб жо наб. Цинги гьеб жо, гьедигӀан яхӀ гьечӀо гьев. Цинги гъоб ругьунлъун аралъун буго дагьаб жанде яхӀалъ хӀалтӀарани гьеб тола гьеб. Цогидазе тавфикъ кьеги тезе. Аллагьас цинги баракат къон тогеги, гьаб нигӀматалъе шукруги нилъер къотӀуеги, шукру гьабичӀони тӀаса босизе къайда бун Аллагьас. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.